Ашьақар ачымазара ахырҩа ауҭар иузцәырнагоит агәамбзиара, иҟоуп уи ҷыдала иахылаԥшуа. Шьыжьнаҵы сшьақар агәаҭаразы акциа ахьымҩаԥыргоз ауада иҩналахьан фҩык атәылауааԥсыра. Урҭ рахьтә зшьақар ҳаракыз аӡә иакәын. Григори Федоренко ишьақар халан иҟан 9 рҟынӡа. Иара 13 шықәса ҵуеит ашьақар ачымазара имоуижьҭеи, иахьынӡауала ихы дацхраауеит. Не есть жирного, не есть молочного, сытного такого. А так я ем кисленькое, и мандарины, и хурму. Как вы считаете, насколько необходимо проводить такую акцию бесплатную? Побольше, почаще, может, много таких людей. Я считаю, что я один, наверное. Это, вот. И это мне люди сказали. Я не знал. Ашьақар чымазара иаҿагыланы ақәԥара амш азгәаҭара иалагеит 1991 шықәсазы. Жәларбжьаратәи ашьақар чымазара афедерациеи адунеи зегьтәи агәабзиарахьчара аиҿкаареи раԥшьгарала. Аԥсны ашьақар чымазара иаҿагыланы ақәԥара амш аҽны имҩаԥыргоит еиуеиԥшым акциақәа. Дара хықәкыс ирымоуп ари ачымазара змоу ралкаара. Убри аан иҳәатәуп ачымазара ауаҩы ицәа иалоу, иаламу агәаҭара шхәыда-ԥсадоу. Цель данной акции для того, чтобы наши люди знали, что такое сахарный диабет, как с ним бороться. Он страшен своими осложнениями. И человек может жить и не подозревать, что у него есть сахарный диабет, потому что незначительное увеличение глюкозы в крови не даёт никаких явных симптомов. И пациент уже к врачу обращается с свершившимися осложнениями. Норма, ну, по стандартам ВООЗ, это 3,3 миллимоль на литр до 6,1 миллимоль на литр. Но у больных с сахарным диабетом это всё регулируется его лечащим доктором. Ианакәызаалакгьы иахәҭоуп агәабзиара ацклаԥшра, ианаамҭоу ачымазара ахы акра уахьӡар, хымԥада алҵшәақәа иаҳа ибзиахоит. Шықәсык ахь знык иадамхаргьы, ашьақар ачымазара ашьақәыргыларазы анализқәа аҭалатәуп. Аԥснытәи аҳақьымцәа ражәақәа рыла, есышықәса ари ачымазара зыхьуа ауаа рхыԥхьаӡара иацымлозар иагхом. Ашьақар чымазара аԥырҟәааразы иахьа алшара ыҟоуп, аха уи азы ачымазаҩгьы ихы дацклаԥшуазароуп. Ашьақар чымазареи ауаҩы имыхьра азыҳәан есыҽны дныҟәалароуп, аха амыхаақәа ирацәаны ифар ҟалаӡом, азлара злоу афатәқәа ауаҩы имаҷны ифалароуп, зынӡак имфалар иаҳа еиӷьуп. Угәабзиара ацклаԥшразы алшара узҭо акциа сынтәа аҳәаақәа аҽарҭбааит. Абжьааԥны ушьақар зеиԥшроу азы анализ анауҭалак ашьҭахь хәыда-ԥсада аендокринолог улыдҵалар алшозҭгьы, ари ашықәсазы аневрологи акардиологи рҳақьымцәа ацлеит. Ашьақар анормақәа ирықәшәоит ҳәа захьӡу акциа мҩаԥысуеит атәыла араионқәа зегьы рҿы. Амза 15 рзы ашьақар агәаҭаразы аусмҩаԥгатә иацҵахоит. Хаҭала Аҟәа анализқәа ргалоит ақалақь ахадара аусбарҭа аҿаԥхьеи аҳабла ҿыци апаркқәеи рҟны. Нала Чхинџьериаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.